special plant. 아무것도 없을 것 같은 나미브 사막. 하지만 이곳에도 치열한 삶의 흔적들이 남아 있었다. Looks like a melon, but it is not a melon. It's family of the cucumber. So it contains a lot of water, and especially from December to March, it gets very hot here. The animals eat it for water replacement. Like cucumber has a lot of water inside. 줄기에 이파리가 없고 가시가 있는 것은 자신을 보호하고 수분이 증발하는 걸 막기 위해서라고 한다.